I whakarewa anō ai te wepu o te Māori manaaki taonga i te rangi nei, whai muri i nā tau 30. Me te hiahia kia whakawhānui ake i ō rātou whāinga me te tautoko i te hunga e nākau nui ana ki te tiaki i nā taonga Māori. I tīmata ake te wepu whai muri i te haerenga o te whakaaturanga a te Māori ki Amerika i nā tau 80. Me te aha kua tipu ake tā rātou pūtea mā te kotahi miriona tāra mai i tōna tīmatanga. He whakahōnore i te taonga tuku iho a te Māori mō nā reanga e heke mai nei. It was one of the biggest exhibitions I think ever to leave our shores and and it really united the people, opened our eyes and also I think for us um, seeing some of our taonga taonga that were in museums or in basements of museums being showcased in some of the best museums in the world. I te rangi nei, he whakarewatanga tuarua mā te wēpu o te Māori manaaki taonga kia tutuki ai nā mahi kāre i taea i nā rā ki muri, nā nā ture o tā rātou whakaaetanga. E whā ngā pou, ko te ōhākī a te Māori, ko ngā tāngata pēnei e kōrero nei ahau, ā, ko te mātauranga Māori e pā nei ki ngā taonga ki ēnei kaupapa, me ngā taonga anō hoki. Nā Tā Hirini Moko Mead te wepu i tiamanahia i tōna tīmatanga, me te whāinga nui ki te whakaako tāngata Māori ki te tiaki tika i nā taonga Māori. Ahakoa te pai o te whakaaro a Hīrini mā mō taua kaupapa anake he whakauru i ngā tāngata Māori ki roto i ngā whare taonga, ā, ko tau tērā. Kei konei a Arapata mā, Hema mā, arā anō atu ētehi atu whare taonga kei reira hoki rā ētehi Māori e mahi ana. Mai te timatanga o te wēpu o te Māori manaaki taonga, arā noa atu nā taonga a tēnā iwi, a tēnā iwi kua whakahokia mai ki te kāinga. We've had Pukaki returned to us and now it's in our museum in Rotorua, it was in our council building for some time and um, oh yeah, it's made us appreciate even more our beautiful taonga that our people have left us. Kua tipu ake te pūtea a Te Wēpu mai te 200,000 tāra ki te 1.5 miriona tāra i roto i ngā tau 30 kua pahure. Te mea nui, kei reira tātou i roto i ngā whare nei, ā, kei te kitea mai, engari te hōhonutanga o ngā kaupapa, o, o ngā taonga, ngā kōrero, ngā tāngata, ngā ōhākī, ngā mea hou, Ā, me pēhea tātou i roto i ēnei tū āhuatanga? Ko ēnei mahi katoa hei whakahonore, hei tiaki hoki i ngā taonga e ora tonu nei.